Киһи дойдутунан, дойду киһитинен, диэн өс коһон этерини, дойду киһитинен киэн туттар. Кокунуттан төрүttäэх Розалия Николаевна Степанова, отуп бес соустата энкеле соох библиотека айымнялаахты күлелээбит, Сахар Республикатын культуратын үтүөлэ олайда. Кини сырдык атын, үлетин үйетитер сыллаах, Кокуну библиотека тигер Розалия Степанова ата иңерлине. Биһиги иебит атын үйетитен, бу даска хылынна онна кинеханан стипендия анабыппыт аймактар оны бастың библиотека үлехитигер онна бастың библиотесіне камсаханы өйүр жоңго. Бу өрүлэх күн сунтар кинеме библиотекада осколага Розалия Николаевна ологун үлетин кепсир агыс урок териде. Урокка оголор онна ылжыттар кыттыынылар. Жарык түмүгер библиотека Розалия кроссворд ойнутун кытта ойноттулар. Розалия Николаевна туына барыт элбай билеви кини библиотека. Кокуну библиотекада быйыл уска библиотекар атын сүкпүт бастыкы теритте болла. Үксүн библиотекалер бит хуриятчылар аттарын ылналарын билебит. Ким библиотека Леонид Попов, Элгеи Уйбан олур, онна Кутана библиотекада Трофим Кириллин күндүмен атын сүгеллер. Биһиги кен туттар кehibit, кини өрсылларга 35 устата библиотека эггетигер үлеләбит кеһи болар. Онна ул үлебитин хәддәтар боллакка би бохотортагыта тох хандар ого үнкү ансамблын кинегетин хирактыйта болнаспыта сколага эми бийрулган терәһим болбута. Үлехит ки атын үйетитер күнгә үйере көтө кени чагылкай ологун таарылак үлетин үтүөтүк аганныбыт. Сәһен сәппен киһәдин теридибит. Кини ахшеттин үетелбәгә, онна библиотека быһытынан min balaha tahar buput on to iten on gögelillerden ve vetnikten kulupta teriyakkaden olhan moda kelehdi ton nokteriyen hunta iyenlerin daktallarının ran olak bilikehe şöyle dostollarının yanara haber kepteni teretibit. Суntadar кен туттар культуравыт эйгетин туру үлеһетин атын иңеримет библиотека бастакы күндү беләгенен бу маннык кине атынан дайджес болла. Тускуана Горохова Капелянова, Сахатилменте, Сунтар.